Merhaba herkese. Bir süredir Instagram'da yemek paylaşımları yapıyorum. Bugün ilk kez YouTube için bir video çekmeyi deneyeceğim. Bugün antrikot yapacağız. Biraz kalınca bir antrikot. Güzel bir antrikot. Yani yaklaşık ne kadar? Bakıyorum. 2 tane vardı. Toplam 900 gram kadar. Yani bu yaklaşık 450 gram kadar bir antrikot. Bunu şöminede pişireceğiz. Pişirme öncesi yapılacak çok bir işlem yok aslında. Ben bunu önceden buzdolabından çıkardım. Oda sıcaklığına gelmesi için biraz beklettim. Henüz oda sıcaklığına gelmese de pişirmek için uygun bir sıcaklıkta. Öncelikle bunu zeytinyağıyla baharatların üzerine yapışması için yağlıyoruz. Zeytinyağımız, burada bir baharat karışımı var. İçerisinde karabiber, tuz, kişniş, ne var başka? Hardal gibi bir karışım. Kendim yaptım bunu. Butik steaklerde bu baharat karışımını kullanıyorum genellikle. Bir kurulayalım, üstünde nemi varsa gitsin. Ki pek yok. Ben bu eti çok değil, birkaç gün önce aldım. Ne zaman yapacağımı tam kestiremediğim için vakumlamıştım. Özür dilerim. Bu diğer parça. Vakumlamadığım parça. Diğer parçasını vakumlamıştım. Bu şekilde yağlı kağıda sarılı bir şekilde bekliyordu birkaç gündür dolapta. Evet. Hafif yağlıyoruz. Çok yağ ihtiyacımız yok. Maksat baharatlar yapışsın. Bir elimi temiz tutmaya çalışıyorum. Ters çevirip diğer yüzeyine de aynı işlemi uyguluyorum. Her yerine güzelce yağı değdirdikten sonra baharat karışımımı üzerine ekliyorum. Evet, diğer yüzüne de aynı işlemi uyguluyorum. Bunun içinde ayrıca sarımsak tozu var, onu söylemeyi unuttum. O da güzel bir lezzet katıyor. İşlemimiz bu kadar pişirme öncesinde. Şimdi ateşimizi ayarlamaya gidelim. Evet arkadaşlar, eti baharatladıktan sonra şömineye geldik. Ben burada odunlarımı daha önceden yakmıştım. Meşe odunu kullanıyorum. Odunun yanıp köz haline gelmesi epey uzun sürüyor. Normal kömür gibi değil. En az bir saat önceden yakmanız gerekiyor. Ben daha önce şömine için Gurus Mangal'ın ızgaralarına uygun ölçüde böyle bir aparat yaptım. Şimdi közleri bir tarafa topladım. Diğer tarafta indirek ısıda pişmesi için antrikotumu alıyorum. Ateşin üstüne değil, hemen yan tarafına, közün üstünde olmayacak şekilde bırakıyorum. Bu şekilde bir 45-50 derecelere gelmesi gerekiyor. Çünkü kalınca bir et, büyükçe bir et. Sonrasında közlerin üzerinde yüksek ısıda mühürlememizi yapacağız. O zamana kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, antrikotum indirek ısıda pişmeye devam ediyor. Bir sıcaklığını ölçelim. 35'ten başladı.
37 derece, 38-39'a kadar maksimum gider. Bir de şu ucundan bakalım, burası daha fazla olacak tabii ki. Evet, burası 50 derece civarı. Burası da daha soğuk olmasını bekliyoruz. Burası da 40 derece. Şimdi bunu diğer tarafını çeviriyorum. Yani bu işlem daha düşük ısıda da yapılabilir. Daha da güzel olur ama benim biraz acelem var. Geç oldu. Bitirmek istiyorum bir an önce. Bu şekilde bu ürünün de bitmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, etimiz oldu gibi görünüyor. Tekrar bir sıcaklığını kontrol edelim. Şu kenardan alalım bakalım. Ateşe yakın olan 47 ve yükseliyor 48. 50 dereceye kadar gider. Diğer taraftan bakalım. Burası direkt 52'yi gördü zaten. Şuradan bakalım. Burası da 50'yi gördü. Etimiz mühürlemeye hazır. Şöyle yapacağım. Burada gene mangalın döküm tavası var. Pardon, ızgarası var. Bunu aparatımın alt gözüne sokuyorum. Ateşe yakın olması için. Ateşi biraz alevlendireceğim. Izgaramın kızmasını bekliyorum. Bu arada diğer ızgarayı yukarı alabilirim. Hem daha fazla ısınmasın hem de alta koyarken rahat edelim. Evet, közüm odunum da azaldığı için biraz daha yavaş gidiyor ama her türlü idare eder. Etin kenarları kurumuş tabi. Direkt ateşe maruz kaldığı için her ne kadar indirek yapmaya da çalışsak ızgaramız küçük, alan küçük ama oralarda ayrı lezzetli oluyor. Şu an gayet güzel görünüyor. Tamamdır diye düşünüyorum. Yani tavadaki gibi olmuyor çünkü direkt yukarı alev çıktığı için elinizi 5 saniye değil 2 saniye bile tutamazsınız. Haydi bakalım. Cazırdamalar devam.
Biz de diğer tarafını yapalım. Yaklaşık bir dakika kadar mühürledik sanıyorum. Evet, rengi çok güzel oldu şu anda. Evet, sona geldik gibi. Bakalım. Burası bir tık daha olsun bence. Evet. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Durumumuz bu. Artık keselim, tadalım. Bakalım nasıl. Arkadaşlar ben dayanamadım. İlkini gömdüm. İlk dilimi. Oldukça lezzetli. Gayet sulu.